Video thik ahe. Hey guys, sabi etia ami khan kapra bika jaga te ahina ase de, sabi etia. Yate ahina ase. Hi. Malik bi yate ase de. Hoi to, malik itu. To ami to saman loa time te hodai yate loi. Chalo, hoi to, hosa ase, hosa. Jaga to kote ase koile to Kohima Road. Kohima Road te ase. Aro itu na, moi laga sathi ase de, itu bishi bhal manu ase. Tai ke na follow koribi apni khan sob manu. Bishi bhal manu ase. Aro subscribe bi kori dibi. Etia ami yate saman ekta duita na sabole ahina ase. To chalo, moi etia apna ke location dikhai dibo aro etu piche te. Chalo, sai lobi de. Guys, to etu ase. Kohima Road ja rasta phale ase. Aro dukan tu sabi, yate ase de. To, etu main police point paibo. Aro main police point paibo. To aise koile to yate right side phale hobo. Apni khan jersey khan bi lobo koile yate ase. Aro maiki khan la dress tu sabi. Eneka sundur bhal bhal khan ase. Abe, maiki khan la. Ase de, pants khan. Maiki khan la pants bi bishi ase. Etu mota khan la pants tu nai. Mota khan bishi confusion ase de. Etu para mota khan laga nahobo. Maiki khan hi bishi bhal ase. Chokri. Maiki khan hi bishi kapra loi de. Chokri khan dani bole ase etu. Bishi kapra loi, confusion ase. Guys. Aro etu video tu viral kori dibi de, morom pora, please. Single ase de. Ki fila ma sab dani bole do. Kile koile? Sabi, tai la nisna eku alag nai. Hey. Maiki khan la hi bishi ase, sabi na. Upai nai. Etu. Etu sai kene. Aro kuma maiki khan, apna khan, original la ase de etu khan toh. Aya. Ki sorom? Ki sorom hobo na? Hoi to, etu to Business tu etu ase na, nai? Ami khan bi upai nai, na anise koile to maiki khan bi napabo to na. Hoi to. Ya, duita. To, apni Kiphire te dukan khuli na kiman sal hoise? Moi to Kiphire te aha to 13 years hoise de. 13 years. Aro dukan khula to 10 years hoise etia. Ha, to Kiphire manu khan to keneka dikhi ase? Kiphire manu khan to bishi bhal ase de. Bishi bhal ase na? Mane na, moi khan bosti te bi eneka sathi khan nai de. Moi laga sathi khan to sob Kiphire te ase. Etu para bosti jabole bi mon najai de. Ha. Thik. Aro dukan khuli na apni ki ki experience ase, apni la experience to? Ami to dukan kori kena to experience to sob kapra te ase, aro alag te nai. Kapra te ase na? Hoi to. To mas khan to? Mas khan to iman experience nai. Mas to experience nai? Nai to. Acha, apni la maiki khan aro mota khan la bi ani thake to? Sob ane, sob ane. Apni la design tu ki ki ane? Mota laga? Mota laga bi bhal bhal ane. Ki ki ase pants khan to? Formal jeans, baggy jeans na. Aro t-shirt khan bi na, polo t-shirt khan. Aro long shirt, half shirt, sob ase, sob ase hoile bi na. Sample to iman narakhe kile mane, ami khan to Kiphire to bishi dust thake to na. Etu para keneka bi nakoi o. Maiki khan la bishi ase na hoile bi? Maiki khan laga ase, hosa ase de etu, mota khan laga pora maiki khan hi bishi jai de, maiki khan laga saman hi. Ki bisa kobo. Mota khan tu kile mane maiki bacha palibo na, family sai thakibo na, kapra loi thakibo. Maiki khan tu etu eku hisab nai tu. Hoi to. Acha, acha. Aro etu opor te coins ne. Hoi, hoi. Ki size lage apna sob pabo. Acha, acha. Aro sabi, aida brother para koa nishina, sabi, maiki la kapra khan bi bishi ase de, etu to. To guys, apna bi dikhi ase. Etu to maiki la pants khan, aro etu kapra khan na. Etu ke ki koi, ami to najane hoile bi maiki khan la kapra ase na, to moi to etu kobo kapra khan. Maiki khan la ase de. Design to bishi, bishi bhal, bhal khan bi ani na ase de tai. To ami bi eneka kapra ekta duita sabo karne aise. To sa to etu khan maiki khan la bishi ase. Aro mota khan kunba jersey na. Hoile etu tu mota maiki sob bi lagai. Mota maiki sob lagai na. To guys, apna dikhibo pari ase, sabi. Ei, moi bi lagai ase to. Ami bi lagai ase to, sabi na. To mota maiki nai de. Kun kun lobole mon ase, poisa thakile. Kakas mat mat kandi thaka tu thakise de, aibi. Etu thamam tham pabo apna. Chuti lobole mon ase, apna sob pabo de to. Sob pabole ase. Aro maiki khan la bishi ase sabi. Aro na, Sati laga YouTube channel te apni khan na subscribe kori dibi, moi bi etia kori dibo de, morom ase Sati na. Chalo. Tai ke na, apni khan parai tai ke utabo koise koile na, tai bi manu ke bishi modot koribo. Modot koribo na nai apni? Koribo to. Chalo, thik ase, modot koribi de. Apni la YouTube naam tu ki ase, kobi? Acham Naga Vlog. A? ACHUM. ACHU. Na, tai laga etu ase de naam tu. Sabi bhal para apni khan sai lobi. Aro subscribe na etu ase de. Etu koribi. Aro etu na, etu bell icon tu all kori dibi de. To hoi jabo. Sabi moi bi korise. Aro apni khan bi koribi. Etu Sati tu na, moi laga best friend ase de. Chuto time te para moi khan jana baji ase de. Moi bi yate chuto time te para aha laga ase. Hoile bi ekjon ekjon para hosa para etu na, ekjon ekjon para sob manu ke modot baji koribi. Aro tai bi manu khan ke, dukhiya manu khan ke bi modot koribo, eneka bi ase de. Ami khan para ekjon ekjon para hi modot korise koile ekjon ekjon uthibo to. Eneka koribi de. Sob manu ke ami request kori ase de. Thank you so much. Moi handshake koribo de. Moi na, sob manu ke hosa para koi ase de, request kori ase, morom para Sati laga tu etu subscribe kori dibi de, please. Chalo. Aro tai, chalo, discount bi kori dibo de, apna nai se hoile to. Thik ase, thik ase, etu sure ase, sure ase, sure. Apna aise hoile to 50% de, tai bi olop solop to negotiable kori dibo apna, ki lagi ase na, na. Manya la to sob to nalobo tai khan bi. To, chalo, guys, etu ase, moi kobole mon thaka to. Ki lagi aina kinibi, olop solop to negotiable pabo apna bi. To, moi la side pa aina lobi de apna bi. Bye bye, aji la vlog tu imane thakibo. Kiman jon para first to last tak sai dise, bishi thanks, thank you so much. Cho, bye bye koi dibi. Bye. Etu bi moi laga friend ase de. Duijon bi moi laga friend ase. So, bye, chicks. Manje khan nisina. Bye bye. Chalo, chalo.